Шӑп 100 ҫул каялла Раҫҫейре архив служби йӗркелемелли хушу ҫирӗплетнӗ. Чӑваш Ен патшалӑх истори архивӗ те харӑсах темиҫе пӗлтерӗшлӗ пулӑма паллӑ тӑвать. Хӑйӗн 95 ҫулне, Раҫҫей архив служби пӗр ӗмӗр тултарнине тата ҫӗнӗ ҫурта куҫнине. Ҫак уявсемпе кунта ӗҫлекенсене Чӑваш Ен культура министрӗ Константин Яковлев саламларӗ. Чӑваш Ен пуянлӑхӗ ҫак мулран та хаклӑрах документсенче, сӑн ӳкерчӗксенче тата хаҫат-журналсенче упранать. Кунта вӗсен шучӗ миллионран та иртет. 17-мӗш ӗмӗрсенчи ҫырулӑхсемпе те паллашма пулать. Архивра ӗҫлекенсем хаклӑ документсене те типтерлӗн пуҫтарса пыраҫҫӗ. Ятарлӑ пӳлӗмсене хурса ҫамрӑк ӑру валли упраса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Архив ҫӳлӗкӗсем 1941 ҫултанпах тулса пыма пуҫланӑ. Иртнӗ ҫул вӗсене кӑшт пушатнӑ. Шупашкарти Уроков урамӗнчи архивӑн хушма ҫуртне куҫарнӑ. Кунта вӗсене электронлӑ майпа ҫырса хатӗрлесе пыма та май пур. Пирӗн патӑрта упранакан документсем вӗсем ахалех выртмаҫҫӗ. Вӗсемпе эпир ӗҫлетпӗр. Выставкӑсем те тӑватпӑр, сборник документов тетпӗр ӗнтӗ, вӗсене те ҫыратпӑр. Тата журналсем, журнал та кӑларатпӑр хамӑрӑнне. Ҫавӑнпа тем пек, тем пысӑкӑш тавтапуҫ тесшӗн. Паян ӗҫлекенсен настроенийӗ те лайӑх. Тата 2012 ҫулпа танлаштарсан пирӗн ӗҫ укҫи икӗ хут ӳсрӗ. Ҫакӑ пирӗн сотрудниксен ҫинче те паллӑ. Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗ Чӑваш Енри чи аслӑ учрежденисенчен пӗри. Ҫакна культура министрӗ Константин Яковлев кунта ӗҫлекенсене тата архив ветеранӗсене саламланӑ май асӑнчӗ. Эсир питӗ хаклӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тӑватӑр терӗ вӑл. Ҫак ӗҫре чылай ҫул тӑрӑшакансене тав хучӗсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑмпа Лидина Костова, Юлия Важенина, Борис Андреев.